Dou bula vinaka na luve ni Kalou dou tiko rawa ena mataka nikua. Nikua au kila ni dou vakamarautaki lomalagi. Na nona vosa na Kalou sa dau tukuna oti tiko, ni dua na tamata ivalavala ca e veivutuni, e reki o lomalagi taucoko. Ka na nomudou vaio, dou talairawarawa ena Yalo Tabu ni Kalou. Keimami sa mai vakaivotavota tale ga kina o keimami na tiko nikua, ena nomudou a talairawarawa o kemudou, meda vakamarautaka na lewe i lomalagi kei na Kalou ena Siga Tabu vinaka. Au vakasama tiko ga baleta ni vica na soqoni lelevu eda mai donumaka nikua. Ena veigauna sa oti, nodra gauna na Isireli, ni gauna era dau sota kina na veisolevu e dau kacivaka na kena veivula o Mosese, na nona ivakasala na Kalou. Mai sota tu vata kei na Siga Tabu ni Kalou, e dau vakatokai me High Sabbath. Nikua e rawa niu vakatoka ni High Sabbath tale ga nikua. Vica vata na soqoni lelevu eda sa vakanananu kina o keda na isoqosoqo lotu, me ra sureti mai o ira na wekada ena noda mai tiko vata eke. Dou bau digidigi tu na vica mo dou vakamarautaka na Kalou, ka veivauqeti o Maciu ena nona vola o koya, ena nona volavola, tukuna o koya ni ra dau soqoni o ira na luve ni Kalou, le rua se le tolu, cavuti na yacana, o koya sa tiko i ke. Na noqu vakabauta, na Kalou sa tiko vata kei keda nikua. Sa ka marautaki kina, ka rawa ni dou okata me nomudou na kena kalougata, keimami vaivotavota kina o keimami. Au kila ni so era vakarorogo tiko mai ena mataka nikua. Au vinakata wale ga meu taura vakalekaleka na gauna oqo meu kidavaki ira vakayadudua sara o ira era vakarorogo ka ra sema tiko mai ena veisiga tabu kece ena kena vakayacori tiko na live stream. Vei ira na vakarorogo tiko mai Amerika, au kila ni au kidavaki kemuni tiko na vakarorogo tiko kina ena yaca ni noda Kalou. Mai Igiladi sara, au sa sega ni cavuyaca vamatalalai. Au kidavaki kemudou tiko na dau vakarorogo tiko mai, tiko mai Igiladi tale ga na luvequ kei na vugoqu, au kidavaki kemudrau ena Siga Tabu nikua. Mai Marshall, Master Waisiki, o ni kidavaki ena nomuni dau vakamuria tiko na soqoni ena veisiga tabu. Kei kemuni kece au sega ni cavuta rawa na yacamuni. O ni sa kidavaki ka keimami doka na nomuni dau sema vakarorogo tiko mai ena live stream ena veisiga tabu. Au sa na kerea meu sa na tomika cake na noda itukutuku ena siga levu nikua. Au via tekivutaka ena noqu talanoataka vakalekaleka na matai ni gauna e yaco yani kina vei keitou vakaveitamani na itukutuku me keitou sa mai veiqaravi i Suva. Viavia mua tiko ni yabaki sa oti, sa vakadewataki yani vei au niu sa na mai dauniveiqaravi ena tabacakacaka levu duadua ena nodatou ministry i Suva. Au tilotiloma dredre, baleta ni au kila ni tabacakacaka au kena dauniveiqaravi voli e tabacakacaka lailai sara. Kevaka e donu na noqu vakanananu, viavia tabacakacaka lailai duadua tiko ena nodatou ministry. Sa tekivu vauqeti na yaloqu meu vakanananutaka e levu na ka, baleta e dua na cavuikalawa levu ena kena vakamurici na ituvatuva koya sa tuvalaka tiko na Kalou. Keitou sa tekivu vakasosolo vakaveitamani. Mua tiko ni yabaki sa oti keitou sa tekivu me keitou biuta vata na iyaya e vakarautaki ena neitou sa na vakarau biuta na vale keitou a sa lai loma vakacegu tiko kina. Keitou sa biubiu mai, keitou sa veisiga kece, keitou yadra na mataka lailai, sa tekivu caka tiko na vakasosolo iyaya. Vica na Siga Tabu au kila niu mai donumaka tiko i Suva na kena vasagai tiko na noqu veitosoyaki kei na neitou vinakata me keitou sa mai raica na vale keitou na mai tiko kina ena neitou na toki mai Suva. Ra vei kei lomani, na gauna vata ya keitou cakava tiko na vakavakarau. Veisiga kece, Dua vei keitou e gole i tauni, kau mai na plastic, vavodoki mai na kateni. Era mai tawani na iyaya, ka kece keitou kila ni na rawa ni biubiu vata me vakarawarawataki na kena vakau cake mai Suva. Na ka au via kaya oqo, na gauna keitou sa vakumuna oti kece kina na iyaya kecekece, keitou qai raica dua na kana levulevu, na kena levu ni benu e tu vua na vale keitou a bula tu kina. Sivia na benu. Keitou sa veitarogi, au kacivi iratou mai na gone ena noqu sa qoroya tiko na levu ni benu keitou tiko vata tiko ena loma ni vale ya. Au vakanananu cake, au dabe, au vakaraica na kena veimataqali kece. Kau mai, keitou mai binia. Kau mai, era mai bini tiko. Au sa wasea tiko vei koya na radini vale, au tukuna tiko vua, na vale edatou tiko kina oqo sa maki tiko ena veisiga, mataka lailai, siga levu, yakavi, mataka lailai, siga levu, yakavi. Sa viavia tolu vakacaca na yabaki na nodatou tu ena loma ni vale oqo. E va tu qo na benu e tiko i loma. Unbelievable. Keitou sa cakava na kena cakacaka kece me vakumuni me rawa ni vakamai. Kena e rawa ni vakamai. Bulu na kena e rawa ni bulu. Mai kea, ra veiwekani lomani, ena noqu vakaraica tiko, sa nakita kina na lomaqu meu biuta na imatai ga ni Siga Tabu au na vakaitavi kina i Suva, meu biuta kina na ulutaga talei qo. Rubbish. Au vakanuinui ni Yalo Tabu ni Kalou sa vakaio vei au meu na vunautaka. Na benu. Au vakasamataka tiko, keirau dau veivosaki vakaca vata kei koya na radini ni matavuvale baleta na nona dau samaka na loma ni vale. Sa voleka ga ni veigauna na kena sagai me vakasavasavataki tiko na vale keitou a tiko kina. Kena vinakati me kua ni dua na benu e laurai. Ka ni rarawa, ni oti na neitou cakacaka vata, keitou saga na neitou igu me vinaka na vale keitou tiko kina. Sa bau dua ga na ka na levu ni benu. Na itukutuku qo au na via vosa kina. Au na vosa vakalekaleka vei kemudou na papitaiso vou. Dou na vaivotavota tale ga kina o kemudou na sureti tiko mai nikua. Ka ena sega ni votalutu o keda eda sa lewe ni soqosoqo lotu tiko qo i Suva. E noda ivotavota kece na noda ulutaga nikua. Na benu, au tovolea wale ga meu raica vakacaca na cava na kena ibalebale. Au biuta tiko i cake. Au kila ni so vei keda e sega ni raica, au via wilika. Na waste. Dua na ka sa lusi. Se sa sega beka ni qai vakayagataki. Rejected matter. Anything worthless. Eda raica tiko ni gauna keitou cakava kina na kumukumuni, qai laurai ni so na ka e tiko i loma ni vale, it's worthless. Sa sega ni dua na kena yaga, it's already rejected. Io, keitou maroroya tiko. Au vakaraica tiko na noqu vakadeuca tiko, e taleitaka na lomaqu baleta e levu na ka e tiko kina. Au vakasamataka na noda bula vakayalo meu kauta mai vakatitobu vei keda nikua. Au sa dau kaya na noqu veibolei vakavuqa ena soqosoqo lotu au curuma, na isulu eda daramaka sa mai ologa na benu me kua ni laurai tu na benu eda dui kauta wavoki tu. Nikua eda na tiko vata kece. Kevaka e mositi iko na itukutuku, vakavinavinaka vua na Kalou ni qo na itukutuku sa toso tiko na gauna. Ka kevaka ena maroroi tiko na benu ena noda lecaika, eda na qai raica nikua, so vei keda e sega ni lecaikataka because they know it was rejected. Era sa kila tu ni benu koya eda maroroya tiko, sa tukuna tiko na Kalou ni sega ni vinakata, eda qai kauta wavoki tiko. Ia sa viavia kena gauna donu qo vei keda meda cakava kina e dua na ka. Au vakananuma na nodra gauna na Isireli, ena noda dau kauwai na Kalou ena vuku ni benu. Qai lai wilika na nomu gauna na ivakasala solia na Kalou ena ivola ni Vakarua, na ka me baleta na kena dau maroroi na benu. Sega ni dua na benu e dau biu vakaveitalia. Benu kecekece e laurai ena loma ni vanua o Isireli, na ka e dau caka kina era dau buluti. E solia sara ga na ivakaro na Kalou me buluti na benu. Tiko tale na kena ivakasala e solia na Kalou, na ka me baleta e dua tale na mataqali benu, o koya me na vakamai. Sa duidui tu na benu. Au kila ni sega ni yaga vei au meu wasea vakamatata nikua na cava na benu, baleta niu qai tukuna ga na benu, sa kila na tamata na cava na benu e maroroya tiko. Qo na ka qai dau caka, era kauta vata kece mai na benu, sa qai dau mai bulu na kena e rawa ni bulu, vakamai na kena e rawa ni vakamai. Dua na tauvimate e tiko ena veiyalayalati makawa, eda talanoataki vei keda ena nona talanoa tiko o Mosese, na Kalou sara ga vakataki koya e wilika na tauvimate ya me vakataka na benu. Tiko na tauvi paralasi. Keda raica na kena vakanananu vakayalo vei keda ena siga levu nikua, sega ni dua vei keda oqo e sega ni tauvi paralasi. Baleta ni paralasi vakaivolatabu eda kila tiko ga ni valavala ca. Raurau viavia tautauvata tu oqo ena mata ni Kalou, ena nona sega ni dau marautaka na Kalou na ivalavala ca. Na kena duidui eda dui bulataka tiko, eda sa marautaka tiko oqo na noda mai lewena na ikumukumu oqo. Levu na gauna eda veivosakitaka ni da sa mai toka donu. Ka nikua, ka ni rarawa niu mai vulica oti na itukutuku oqo, au lomani au kina, baleta au vakila na levu ni benu au se kauta vata tiko ga vata kei au. Na ka qai dau tukuna na Kalou, na ka me baleta na vukavuka, oqo na ka e tukuna na Kalou me dau caka kina. Me ra dau vakatikitikitaki. Tamata vukavuka kece, koya e laurai ena loma ni keba o Isireli, ni tiko vua na mate oqo, era dau kau vua na bete, na bete e qai dau mai cakava na vakadidike, laurai vakavinaka sara na nona tauvimate. Kevaka sa vakadeitaki ni o koya sa sega ni savasava, sa vakatikitikitaki o koya mai na loma ni tikotiko ni Isireli. Keda raica tiko na kena vakasama vakayalo, levu ga vei keda nikua kevaka e tauri na vakanananu e biuta tiko oqo na Kalou vakayalo, so vei keda sa na dodonu me vakatikitikitaki i loma oqo. Baleta ya ga na ka e dau cakava na Kalou ena vuku ni tauvimate ya. Ke sa laurai ni sa tiko vua na benu, au sa cavuta tiko na benu, baleta na tauvimate oqo e viavia tautauvata tu ga vata kei na benu. Sa laurai ni sa tiko vua na benu, me vakatikitikitaki. Oqo na ka qai dau caka vua na tamata e tauvi koya tu na paralasi se tiko vua na benu. Vunau ni Soro wase 13, au na wilika e rua na tikina. Ia ko koya sa vukavuka me dresulaki na nona isulu, ka me kua ni vakaisala na uluna, ka me tabonaki na tebe ni gusuna e cake, ka me qai kacivaka ko koya, au sa sega ni savasava. Ka vamadua. Kena ibalebale vei koya e tamata sa na tauvi koya na mate oqo, sa kila rawa o koya na ka me na cakava. Baleta sa na veitabayabaki kece na mate oqo e lako tiko e loma i Isireli. Tamata taucoko, ni qai tekivu ga mo vakila ni sa tekivu kukuru mai na kuku ni ligamu. Sa tekivu yaco me vulavula mai eso na tiki ni yagomu. I liu sara sa tiko kina na vakanananu, dua na siga au na duri cake i matai Isireli kece, au na kacivaka au tamata sega ni savasava. Ka nikua ena sega ni dua vei keda ena cakava vakakina. Eda na veirairaicitaka, eda na sega ni rawa ni veitukutukunitaka, o yau so na ka se vo tiko vei au. Sega, sega ni rawa ni dua e cakava ya. Sega ni dua e doudou me rawa ni cakava ya nikua. Ia au via wilika ga na noda lesoni ena macawa oqo sa rui totoka. Au wasea tiko vei rau na cauravou i muri ni bera ni keitou lako cake mai ke. Tekivu ga na lesoni sa tekivu vata na nona sasaga tiko na tamata ena gauna ya me ra vakamatei Jisu. Ka vakadomobula. Ia nanuma me ka me dei na noda vakanananu oqo, Jisu Karisito mai 100 na pasede o koya a tamata. Kevaka ena sagai tiko me vakamatei, o koya ena tiko vua na yalo ni rere. E? Koya ena sega ni moce vakavinaka. Ena sega ni tiko dei o koya na vanua e lako kina. Dina ga ni o keda kece oqo eda kila ni luve ni Kalou. Sa dei ni o koya e a tamata tiko. Ena tiko vua na yalo ni rere. Kevaka edatou biuta mai ena nodatou gauna, ni o raica na bibi ni valavala ca, o iko na sega ni o na weletaka se o taura vakamamada. O se tiko vei rau, tukuna vei rau, kila nikua, valavala ca, o mate. Io keda raica e dua na rai, e vaka ga eda sega ni kauwaitaka tu na noda bula druka kei na ivalavala ca eda cakava. Eda vakaweleweletaka. Kevaka o raica na rai ni ka me baleta na ivalavala ca, ni o valavala ca, o mate, o iko na sega ni rawa ni o vatara. Ni o vakila ni tekivu bucini mai, o iko sa na cakava e dua na ka, baleta o rerevaka tiko, de lakolako o na qai mate. Raica na ka qai yaco oqo. A veisiga kece ga sa mate kina ko koya, ena sega ni savasava, sa sega ni savasava ko koya, me tiko ga vakai koya, me tiko ena ibili ni nona tikotiko ni nona vale. Au sa kaya oti tiko, kila. Au wasea tiko na lomaqu vei ira dina, au tukuna tiko vua. Kena ibalebale, na sasamaki kece e daru cakava tiko ena loma ni vale oqo, na nodatou tiko i ke. Na benu e tiko ga ena loma ni vale oqo. Sa na dodonu me datou kacivaka tiko vei ira na tamata ni ra qai curu ga mai, ei, na neitou vale, vosota sara, ni nona mai tiko, iko na raica eso na ka vakasisila e tiko i loma oqo. Sa toso na gauna, nikua sa 2019. Ka ni rarawa meu tukuna, rogoca, au via tukuna vakadodonu oqo. Ena sega ni rawa ni da valavala ca tiko, eda qai nanuma ni da na rawata na bula tawamudu. Cava me caka? Vunau ni Soro 13, 47, 48, o na wilika kina ni ka qai dau caka oqo era vakamai kece. Varusai kece, na isulu mada ga e tokara o koya, na idavodavo e davora, na ka kece ga e vakayagataka na tamata e laurai ni tu vua na ivalavala ca. Varusai. Qo na bibi ni valavala ca. Qo na bibi ni valavala ca. Na kena bibi vua na Kalou e dramataka ena dua na kena drama vakayago, edatou sa mai tiko oqo kedatou ena kena vakayalo. Meda raica na kena bibi. Au via wilika e dua na vakasala nei Paula vei ira mai Korinica. O koya oqo, kemudou sa lomani, sa dau lomani, ni sa qai tu vei keda na vosa ni yalayala oqo. Rogoca, dua na vosa ni yalayala e vinakata tiko oqo o Paula me tukuna vei keda na veiwekani kece eda vakarorogo tiko nikua. Tukuna vaqo o koya, meda vakasavasavataki keda mai na dukadukali kece ga ni yago kei na yalo. Sega ni dua ga, se ni yago ga. Se ni rawa ni yalo ga. O rau me rau cici vata. Na yago vata kei na yalo. Meda ia sara na ka sa savasava ena rere vua na Kalou. Au na vinakata meu vakadaberi keda ena itukutuku oqo, baleta oqo na noda itukutuku e uto tiko ni tukutuku nikua. Au via wilika tale vakadua. Koya oqo kemudou sa dau lomani, ni sa qai tu vei keda na vosa ni yalayala oqo. Na vosa ni yalayala cava oqo? Au na qai sereka niu sa na vakamacalataka. Meda vakasavasavataki keda mai na dukadukali kece ga ni yago kei na yalo, meda ia sara na ka savasava ena rere vua na Kalou. Au via vakadewataka na kena vakadewa dina ka dodonu e cakava tiko o Paula vua na soqosoqo lotu oqo mai Korinica. Au na vakamacalataka vei keda, e? Au na wilika na kena vakavavalagi. Having therefore these promises, dearly beloved, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and the spirit, perfecting holiness. Na ka e via tukuna tiko o Paula oqo, au sa biuta tiko na ibalebale ni vosa e via cakava o Paula. Tukuna tiko o Paula na perfecting e tiko ya, to finish, complete. E sega ni dua na ka e vavo. Na gauna eda na mai cakava na veivakasavasavataki, levu vei keda oqo a sa cakava oti o koya ena nona gauna ga vata kei na Kalou a cakava kina na veivakasavasavataki. Eda na cakava tale nikua vei iratou na dabe tiko e liu oqo. Ena caka vei iratou na ka vata ga oqo, me caka na veivakasavasavataki. Ia, na ka bibi meda nanuma ni caka na veivakasavasavataki, tukuna tiko o koya ni sa vakasavasavataki na yalo vata kei na yago, it should be complete. Me taucoko. Baleta kevaka na sega, keda eda na carry on taka tiko na benu ya. Taucoko. Holiness. Qai tukuna o koya ni sa complete na noda bula vakatabui. Set apart. Sega na bula vakaveitalia. Consecrated. E dua na ka e yaco tiko, au vakawilika na ka au biuta tiko i ra, sharing in God's purity and abstaining from earth's defilement. Keda kece qo eda sa mai vakila tiko qo ni da mai tiko na matavuvale vakalou. Ia e dua na ka me dei. Ena sega ni rawa ni da mai lewena tiko na ikumukumu qo, eda qai mai tacori tiko ena veika ni vuravura qo, ko e vakatokai tiko ka noqu ulutaga tiko ni siga levu nikua na benu. Keda meda cakava e dua na ka. Au via kerekere kina ni dou vakarorogo tiko kemudou na papitaiso, dou na vakarau papitaiso nikua. Ni datou na veikau sobu qo i wai, au via kerea na itukutuku qo me cakavi kedatou, kevaka e dua na ka se vo tiko, it should be complete. Me vaotia vavinaka sara ga. Baleta dua na vosa ni yalayala e tukuni tiko i ke. Na vosa ni yalayala qo, ni o keda, a quality of character for which there need not to be proved. E vakadewataki qo, qo na ka dodonu sara ga e tukuna tiko o Paula vua na soqosoqo lotu mai Korinica. Ni dou sa veisau, vei kemudou na soqosoqo lotu mai Korinica, ni dou sa veisau, kerekere veisau taucoko. Kua ni dua na ka e vavo. Taucoko na kena sorovaki na bula. Na bula vakatabui. E? Ni da bula tiko i vuravura, kua ni kauwai tiko ena veika vakavuravura. Qai tukuna na Kalou vei keda, raica, e dua na vosa ni yalayala au via cavuta tiko vei kemudou, e rawa qo. Na ka e tukuna tiko na Kalou ni sega ni vinakata na ivalavala ca, e rawa. Sega ni dua na ka e sega ni rawa. E rawa. Tukuna tiko o Paula, o keda ena tiko vei keda e dua na itovo ena sega ni gadrevi e dua na ivakadinadina. Au via kaya e dua na kena ivabalebale rawarawa sara qo. Sega ni baleta ni da sa luve ni Kalou, eda wili tiko na luve ni Kalou, eda mai vasigatabu tiko nikua. Eda via vakaraitaka me ivakadinadina i vuravura ni o keda eda sa tiko na ikumukumu donu, eda mai tiko nikua. Tukuna o Paula, o ira qo, sega ni dua na proof. They have no proof. E sega tale ni dua na ka e gadrevi me biu vata me vakadinadinataki ni o ira era nona tamata na Kalou. Era sarasara ga na tamata. Sega ni dua na ka eda put on taka o keda me da lai cakava tiko na noda igu, me da vakaraitaka vei ira na tamata, keitou qo, keitou tutaka tiko na dina. Sega sara. Ni sa caka qo, rogoca na nona ivakasala cakava sobu tiko o Paula. Au na via wilika tale na nona volavola o Paula vei iratou mai Korinica, address taki Taito o koya na ka me caka. Ia keitou sa masuti Taito kina, me vaka sa vakatekivuna ko koya me tinia vaka tale ga kina. Rogoca, au underline taka na vosa qo baleta sa rui bibi. Ni datou tiko, datou raica tiko e dua na ka tou sa na via tekivuna nikua. Au sa kaya oti tiko, o Paula via kerea o koya na ka datou na tekivuna nikua me taucoko, me vaoti. E? Sa qai tukuna sobu o koya na tikina e 11. Ia oqo mo dou qai vakayacora sara. Vakacava vei keda eda sa cavuikalawa rawa mai? Me yacova tiko mai nikua. Eda se continue tiko ena bula savasava ya. Se caka tiko na ka e gadreva na Kalou me caka. Me vaka dou sa gumatua ena via cakava. Au dabe tiko ena bogi, au raica lesu tiko na itukutuku me noda. Au vasamataka tiko. Levu na gauna e yali tiko vei keda qo. Na via. Ei, keda tamata ga. Keda na valavala ca ga. Masi ga, au baleta ga niu tamata. E yali tiko na ka e tukuna Paula, tukuna o koya. Rogoca, o keda qo eda rawa ni vakayacora sara me tudei na vosa ni yalayala ko e solia na Kalou, ka wale ga o cakava o iko, tiko vei iko na yalo ni via. Kena vo qai cakava na Kalou vei keda. Au sa vakanuinui ni na dabe veimaliwai tiko qo, ena rogoca na itukutuku. Vei keda eda sa sureti mai meda mai vakarorogo. Au sa kaya oti tiko eda se lako vakacalaka mai. E? Vei iratou, eratou tiko i matada nikua, eratou na muri Jisu tale na bati ni wai, ena caka kina qo na veibulu. Benu kece ena bulu. Ka wale ga gadreva na Kalou me tukuni vei kemudou, yalovinaka, me tiko vei keda na yalo ni via. Ni da sa cakava, rogoca, eda na cakava qo, e sega ni dua wale ga na vula se dua na yabaki eda sa cakava tale ena kena maroroi cake tale mai na belu ko sa na bulu qo. Tukuna tiko o Paula na vosa, me vaka ni sa da vakatekivuna, me yacova sara na kena lai tini. Kua ni dua na ka ena tomiki koso i loma. Au masu tiko me na vakauqeta na lomamudou na Kalou nikua, ni sa na vakarau caka na kena buluti na benu. Kua tale ni yaco e dua na gauna me datou na via kelia na benu qo. E? Au via vakabibitaka qo, baleta na ivakatakarakara levu ga ni noqu a kelia tale na benu e laurai tu na loma ni neitou vale. Keitou samaka, keitou cakava na kena keitou rawa ni cakava. Ia au raica ni benu se tu ga i loma ni vale. Dua na ivakasala totoka solia o Paula vei ira na kai Roma. Tukuna vaqo o koya na tikina e 3. Dou sa sega beka ni kila, ko i keda kece sa papitaisotaki vei Jisu Karisito, eda sa papitaisotaki ki na nona mate. Ni dou na papitaiso nikua, keda kece eda na bulu, baleta ni da sa mate. O koya eda sa bulu vata kaya kina, ni da sa papitaisotaki ki na nona mate, me vaka sa vakaturi cake tale mai na mate na Karisito ena kaukauwa nei Tamana, me da sa ivalavala vaka tale ga kina ena bula vou. Nikua era na dabe tiko ira na lotu, keimami na dabe sovi, keimami na vakarorogo tiko, keimami na rawa ni vakadonui keimami tiko ni keimami a sa bula, keimami a sa bulu oti dua na gauna. Kece vakadua keimami na tiko oqo. Dua beka na gauna keimami a sa bulu kina. Na ka e mosita na lomaqu oqo. Na gauna e tukuna tiko oqo o Paula, kevaka o na wilika mo iko ena kena tekivutaki na veivosaki oqo, tukuna tiko o Paula, na cava eda nanuma o keda, me da ivalavala ca tiko ga, me da qai tukuna tiko, o Jisu a sa mai mate ena kauveilatai. Na loloma ya a rawa ni vosoti au tiko ga o Jisu, vosoti au, au cakava tiko ga na ivalavala ca. Qai tukuna o Paula, segai sara, sega ni rawa. E sega ni rawa. O keda eda sega ni rawa ni valavala ca tiko, me da qai tukuna tiko ni Kalou e vosoti keda tiko. Na vuna levu ga e tukuna o Paula oqo, rogoca. Ni veibulu ena caka nikua, o keda kece eda a bulu, eda a mate. Ka sega ni dua na tamata e rawa ni bulu me mate, me qai tu cake mai, tu cake mai ena yago ivalavala ca ga ko a bulu vata vei koya, baleta ni sa mate ga na tamata, sa mate vata kei na ivalavala ca ko a tiko vua. Na ka mosimosi qo. Qai tukuna tiko o Paula na ivakadinadina levu ni ka kece e yaco, eda na cakava nikua, me mana vei kemudou na tiko oqo, kevaka e a sega beka ni mana vei keda, rogoca, nikua masulaka vua na Kalou me cakava tale e dua na veibulu vou. Ena vuku ni benu sa baci basika cake tale ena loma ni noda dui bula yadudua. Tikina e 6. Ni da sa kila oqo, ni rau sa lauvako vata kaya ki na kauveilatai na noda tamata makawa, me takali kina na yago ni valavala ca, me da kakua tale ni bobula ki na ivalavala ca. Eda donu me da vakaemenia. E? Na gauna eda na papitaiso kina, sa dei ya, ni gauna eda a papitaiso kina, sa bokoci ka sa nanamaki me sa oti vakadua i ka na benu. Ni sa mate ko koya, sa mate vakadua ena vuku ni valavala ca, ia sa qai bula, sa bula vua na Kalou. Nikua ni dou na tu cake, au sa veivakauqeti me cakava e dua na ka vou, koya e tataunaka tiko o Paula, ni dou cakava, mo dou vakayacora sara na itinitini ni ka dou a bulu kina nikua. Keda me da rawata sara na bula tawamudu. Me kua ni dua na gauna me lai keli cake tale mai na ka e a bulu oqo. Kua sara. Koya na ka e dou sa dei lomamudou, koya e so tale ga vei keimami nikua ena bulu tale ga kina, au via kerea me kua ni yaco e dua na gauna me na lai keli cake oqo. Au via talanoataka e so na italanoa. Au na via talanoataka ga e rua na talanoa, da sa na tini na noda soqoni. Me vadei ni tukutuku au wasea rawa vei keda. Na nona sa gole dro Jekope, lako o koya na nona lai tiko, drotaka tiko na tuakana, lai tiko voli mai na vanua nei nona momo, eda kila kece na kena italanoa. Vamuri koya tiko na Kalou. Ka kece ena nona ilakolako sa vakasalataki koya tale ga na tinana, o iko na nomu lako qori, lai vaqara tale ga mai kina e dua na watimu. Lai rawata o koya na watina, a tukuni vua, o iko na cakacakataka na watimu. Meu vakalelekataka na italanoa, sa toso na bula, sa mai rua tu na wati Jekope, sa ra lai rawata o koya e so na manumanu, ka kece qo sa dei tu ena nona vakavotukanataka tiko na Kalou na nona gagadre vei Jekope. Yaco e dua na gauna, ni da wilika na Vakatekivu wase 31, e talanoataki kina ni dua na gauna qai rai tiko o Jekope, sa raica o koya ni sa duatani mai na matai vugona vua. Au via wilika na tikina e 3. Sa kaya vei Jekope ko Jiova, mo lesu mada ki na nodra vanua na tamamu, vei ira tale ga na wekamu, ia kau na kauta vata, ia kau na tiko vata kei iko. Na gauna qai siqe kina na loma i Jekope, me liaca o koya na ka e cakava tiko na vugona ena nona veidabui, cakava tiko e so na vosa sega ni vinaka vua, gauna vata ya sa takoso na Kalou vua na tamata ni Kalou oqo. Jekope, sa viavia kena gauna oqo mo lesu ena vanua nei tamamu. E? Na vosa ni yalayala talei ya, au kila ni noda nikua. E? Nikua e dua na siga ena vakalesua kina na tamata, vakalesua kina eso na tamata na Kalou me lesu tale vua. Nikua. Au via masu tiko kina baleta ni soqoni bibi qo. Kevaka sa uqeti iko na Yalo Tabu, na vo ni tukutuku e tiko qo, kerekere, talairawarawa vua na Yalo Tabu. Qai tukuna vaqo na nona vosa, o yau au na tiko vata kei iko. Rogoca meu talanoataka sobu. Tukuni na kena itukutuku ni ratou sa veivosaki, lako mai o Jekope me tukuna vei rau na watina, kacivi Rejeli vata kei Lia, tukuna vei rau, raica, o tamamudrau dua na ka na nona vakaisini au tiko. Koya tukuna me caka qo, au cakava. Koya tukuna me sa baci caka tale qo, caka, au cakava. Ka kece qo au cakava tiko. Qo ko sa mai tukuna vei au meu cakava na manumanu, ra basika mai na manumanu na neirau veivosaki, tukuna o koya, sega, me veisau. Sa cakava tiko ga qo, kedatou me datou sa na lako. Qo na ka qai tukuna cake o rau. Sa sega li ni vaka koya keirau sa kai tani, rau na yalewa qo, ni sa volitaki keirau ka sa vakaotia sara na neirau ilavo, ia na iyau kece ga sa kauta tani na Kalou mai vua na tamai keirau, sa neirau. Keirau kei na nodra na luvei keirau. Ia mo kitaka ga na ka kece sa kaya vei iko na Kalou. Au marautaka na tiki ni Vola Tabu qo meu wilika, au via vakayarayarataka kina na itukutuku au sa tea oti. E? Balavu ni gauna rau bula vata kina vata kei Jekope, o rau sa kila o rau ni ka kece e cakava tiko o Jekope, e cakava tiko mai vei Jekope na Kalou. Keirau sa sega tale ni dua na ka e tu vei keirau i ke. Keirau sa tiko qo, keirau sa tiko vakavulagi. Baleta na ka kece ga solia tiko vei iko o tamamu, o tamai keirau, qori na neirau, kei ira na luvei keirau. Ia, na ka ga sa tukuna vei iko na Kalou, datou cakava. O rau sa mai duavata kei na Kalou nei Jekope. Na kena itukutuku eda kila ni oti ga na veivosaki, sa ratou lako. Eratou drotaki Lepani o ratou. Au via taura oqo me noda. Ia ko Lepani sa laki kotiva na nona sipi, a sa butakoca na matakau nei tamana ko Rejeli. Rogoca, au sa kaya oti tiko, so na benu eda kauta tiko ka dodonu me buluti. Nikua me bulu kina. Au via wilika na kena vakadewa vakavavalagi, totoka qai matata. And Laban went to shear his sheep, and Rachel had stolen the images. Rogoca, the images that were her father. Kevaka au na vakamacalataka oqo, e tukuni ni o Rajeli, o koya a butakoca mai o koya eso na iyaloyalo ko e tiko vei tamana. The image. Sega ni dua wale ga na iyaloyalo. Levu na iyaloyalo e a butakoca vata mai vata kei koya o Rajeli. Biuta tani mada na vakanananu ni matakau, baleta au sega ni wilika i ke na matakau. Meu vakamacalataka, rogoca. Au na qai lai sum up-taka oqo, na qai raica na kena totoka ni tukutuku oqo. E? Na Kalou na nona veibuli, oqo na ka tukuna na Kalou ena iVakatekivu, na nona buli keda. Meu wilika rawa, au na qai semata na noqu na vakamacalataka, e? And God said, "Let us make man in our image." O ratou na nodratou veivosaki, ratou gadreva tiko ni tamata me buli ena kedratou iyaloyalo. Mai cake eda wilika rawa ni tukuni ni o Rajeli, o koya e a drotaka mai o koya eso na iyaloyalo koya nei tamana. Meu vakadewataka vaya me rawa ni taura na itukutuku koya e noda nikua. Na iyaloyalo ni bula koya a cakava tiko o Lepani, so vei ira na iyaloyalo ni bula oqo a drotaka tu mai o Lia. Keda kece na luve ni Kalou, kevaka o vakamuria tiko mai na noqu itukutuku, na Kalou e vinakata me deivaka tale vei keda nikua ni o keda eda a buli me vakataka na iyaloyalo ni Kalou. Sega ni dua e rawa ni cakitaka ya. Kevaka eda iyaloyalo ni Kalou, e sega ni dua na kaukauwa e tiko vei keda na tamata tabu saka yani. Sega sara. Vei keda na vakarorogo tiko mai, eda sarava tiko na itukutuku oqo, au via vakadewataka baleta oqo e dua na itukutuku bibi. Sega ni dua na kaukauwa e tiko vei keda na iyaloyalo, sega. Dau levu na gauna sa dau vakamacalataka tiko kina na tamata ni Kalou ena nona dau duri na mata ni screen oqo me laurai na iyaloyalo. E sega ni dua na kaukauwa e tiko vei keda. Nikua, eda sa cakava na ka eda via cakava. Eda lewa na isulu eda daramaka, eda sa vakatulewataka na bula iko via bulataka ena dua na macawa, bau lai yaco sara ga ena nona Siga Tabu na Kalou. Ia o keda, eda iyaloyalo tiko ga, sega ni dua na kaukauwa e tu vei keda. A sega ni dodonu sara ga me dua na tamata me lewa na nona Siga Tabu. Sega tale ga ni dua na tamata e dodonu me lewa na nona ikanakana se na nona isulusulu. Baleta ni o koya e image. O koya e iyaloyalo wale tiko ga. E qai cakacaka ga o koya ni sa cakacaka tiko na Kalou. Baleta sara wale ga na benu. Baleta sara wale ga na benu, e qai tukuna tiko vaqo na itukutuku. Na iyaloyalo ga ni bula nei tamana qai kauta tiko mai o Lia. Ni daru tiko ena loma ni valesoqoni nikua, au via kerekere. Na iyaloyalo ni bula nei cei e daru mai bulataka tiko i ke? Dina ga ni da qai wilika sobu qai tukuni ni o koya e qai butakoca mai e dua na matakau nei tamana. Au via kerea nikua, rogoca. Na iyaloyalo ni bula kece koya a cakava toka, o na qai lai rogoca niu na talanoataka i liu oqo. Na iyaloyalo ni bula kece oqo, ni qai sagasaga o koya me veisautaka, sa sega ni rawa. Baleta ni o koya a digitaka sara ga i lomana me kauta mai. Oqo na ka qai lako sobu, qai lako sobu i ra. A sa curu ki na valelaca nei Jekope na gauna sa rau sota kina, Lia a cokona ni sa yali vei koya na nona matakau. Kei na nona valelaca nei Lia, sega ni raica rawa kina o koya e dua na ka. Kei na nodrau valelaca na vada, a sa sega ni kunea. Qai tukuni na kena itukutuku, qai curu o koya na valelaca nei Rejeli. Ia ko Rejeli ka kauta e liu na matakau, a vunia ena iyaya ni kameli, ka sa tiko e delana. Au kerea meu vakamacalataka oqo. Na gauna sa curu mai kina na turaga na tamana me mai vaqara na matakau koya e tukuni tiko i ke, au sa vakadewataka tiko vei kemuni na nona iyaloyalo ni bula e vaqara mai ko Rejeli, o Lepani. Curu koya na loma ni valelaca. Vaqara wavoki. Qai tukuni na kena itukutuku ni dabeca toka ga o Rejeli na ka e vaqarai tiko oqo. A sa vakasaqara ena veitiki ni valelaca taucoko ko Lepani, a sa sega ni kunea. E dredre na nona raica. Baleta na kena iyaloyalo ga e raica tiko ga o koya i loma ni valelaca ya. Sega ni rawa ni na raica vakadua. Au via kaya tiko vei keda, rogoca, o keda kece oqo, na iyaloyalo ni Kalou e dodonu meda matanataka tiko i vuravura me yacova na nona lesu mai. Baleta sara wale ga na benu. Baleta sara wale ga na ka eda dui vunitaka lo tiko, sa kamikamica tiko vei keda, eda nanuma meda dabeca toka. Niu vakanananu tiko, au kaya vua na Kalou nikua, kena ibalebale, kevaka dau boi na ivalavala ca, o keda qai lako tu qo e muri keda na lago. Sa rauta me tukuna na Kalou ni dua e tauvi koya na paralase, lai duri qai kacivaka. Kacivaka tiko. Me tukuna ni o koya e vukavuka. Kila ra weka lomani. Ni vaqaqara mai na turaga oqo, saga o koya me raica i loma ni valelaca na nona matakau, sega ni raica. Because his image, na kena iyaloyalo sara ga o Lepani, e bulataka toka o Rejeli na nona tiko voli ya. Na lomaca, na kocokoco, na veidusi, na cava soti ga e a kilai kina o Lepani, mai vakaraitaka tu qo o Rejeli. Na ka le ga qai mosi lomaqu oqo, o koya a domona qai vunitaka toka. Nikua na Kalou sa veitalevi. O koya a buli keda ena nona iyaloyalo. Au sa kaya oti, au na via kaya tale meu vakadeitaka na itukutuku oqo. Sega ni dua na kaukauwa e tu vei keda meda matanataka tale e dua na iyaloyalo tale i vuravura oqo. Kena iyaloyalo na noda Kalou. Meu vakacavara na ikarua ni talanoa, meu vakusakusataki keda kina. Na ikarua ni talanoa e tiko ena iotioti ni yakavi, ratou vakayakavi vata kina na Gone Turaga o Jisu Karisito vata kei iratou na nona tisaipeli. E tukuni na kena itukutuku ni ratou sa dabe, eratou sa veitalanoa, sa solia rawa na ivakasala na Kalou na vanua me lai vakarautaki kina, na vanua me ratou na sota kina. Talanoa niu vakamuria tiko, ni gauna eratou qai lai veitalanoa tiko kina, na tevoro sa dau vakayagataka tiko mai na tamata oqo o Jutasa. Au via wilika na kena italanoa lako sobu. Ia ni ra sa vakayakavi tiko, ni sa vakatubura oti na tevoro e loma i Jutasa Isikarioti na luve i Saimoni me soli koya yani, a sa kila ko Jisu. Rogoca, au via highlight-taka oqo. Ka kece eda vunitaka tiko, kau tukuna tiko nikua ni benu, o Jisu e kila tiko. O ratou na tuirara i Suva, eratou na sa rawa ni sega ni kila, talatala soqosoqo lotu ena sega ni rawa ni kila, o ratou na tiko i valenivolavola, eratou na sega ni rawa ni kila, se o watimu ena sega ni rawa ni kila, liuliu ni matavuvale ena sega ni rawa ni kila, ia o Jisu e kila. Nikua sa via cakava vakadodonu. Na Kalou sa via lesu vakatotolo mai. O keda wale ga na lewe ni lotu eda sa kacivi vakatikitiki. Au kerea mo ni ciqoma qo. O keda eda kacivi ena iotioti ni gauna qo me tutaka na dina, o keda eda vakaberaberataka tiko na nona lesu mai na Kalou. Sa wawa vakadede tiko vuravura. Era via raica tiko na kena vakararaitaki, the image of God i loma qo. Qai sega tiko ni rawa baleta ni da dabeca tiko. Se dua na ka e vunitaki. Ia na ka e talei kina qo, rogoca. Na Kalou dau solia na chance. Vei Jutasa, solia o koya e rua na chance vei Jutasa me cakava na nona digidigi. Buluta na benu, se continue with the benu. Matai ni gauna, solia na Kalou na ivakasala, e tukuni, vakarautaki tu na bese ni vuluvulu, ka kece, nanuma o koya, ratou sa veivosaki o ratou na tisaipeli, ratou veiraici, sega ni dua e via duri. Na iVola Tabu qai tukuna ni sa qai tu cake mai o Jisu Karisito, luvata na nona isulu, kauta mai e dua na isolo, vauca i tolona. Qo sa vinakati qo me buluti na tamata makawa ya. Sa vinakati qo Jutasa me sa na bulu na benu. Vauca o koya na tolona. Ka sa qai cakava o Jisu Karisito, sa oti oqo sa qai livia na wai ki na dari, ka vakatekivu me vuya na yavadra na tisaipeli ka solota ena isolo sa vau kina na tolona. Au via vakayarayarataki keda tiko qo, rogoca. Dua na ka na nona lomani keda tiko na Kalou. Ka qai via cakava tiko o Jutasa, na Kalou sa kila oti tiko. Okay, Jutasa, nikua au na cakava e dua na veiqaravi vei iko, au vinakata me sa na bulu kina na ka e tiko lo i lomamu qori, sega ni dua tale vei iratou na tisaipeli qo e kila. Mai cakava koya, tekiduru, vakarautaki koya, solota na yavadratou kece. Na gauna sa caka kina na veiqaravi, e waraki na opportunity talei qo me cakava e dua na ka o Jutasa. Ia o koya e vunitaka toka me vakataki Rejeli. Galuvaka toka ga o Jutasa. Sa oti na veiqaravi nei Jisu, sa qai cavuta o koya na vosa qo, rogoca. Nikua, kemudou sa savasava. Ia sega ni o kemudou taucoko. Vei au e tukuna vei au, ni caka na veibuluti, e sega ni kecekece vakadua o keda qo eda a bulu, eda a bulu baleta ni a sa mate vakadua kina na ivalavala ca. E tiko eso, rai o yau beka, au a bulu, au qai a sega ni a bulu sara vakaoti. Sa vakadeitaki na itukutuku qo a tukuna o Jisu. Au sa mai cakava na veibulu qo. Ia eso vei kemudou, dua vei kemudou qo e sega tiko ni savasava. Koya sega ni bulu, koya sega ni vinakata me bulu. Ni sa kila ko koya ena soli koya yani, a ka oqo sa kaya kina ko koya, dou sa sega ni savasava kece. Ei, ra weka lomani. Na bula oqo e tiko i loma ni valenilotu oqo nikua. E? Chance a solia na Kalou vua na turaga oqo. Dua na chance vinaka. Cakacakataka na nomu vakanananu ni Siga Tabu vinaka nikua. De rairai dua iko a sureti mai, dua beka na vulagi. Iko sa sureti, sa ikarua, sa ikatolu ni gauna o sureti tiko mai mo mai vakasigatabu vata kei na Kalou. Nikua e dua tale na chance e solia vei iko na Kalou. Maybe it's a last chance. De rairai sa iotioti. Qai waraka na Kalou vei Jutasa na nona cakava. Me bau admit-taka ga o Jutasa, io, o yau. Baleta o Setani a sa cakacaka oti tiko i lomaqu, koya sa vinakata tiko meu volitaki kemuni. Keu na vakamuria na kena italanoa, na gauna e dei kina na veivosaki, sa tekivu lako vata tu mai vata kei Jutasa o Setani. Baleta e tukuna na iVola Tabu, o koya qai waraka tu e dua na gauna sa donu vua me qai volitaki Jisu kina. Ni se bera ni vakavotukana ya, nikua sa veitalevi kina na itukutuku oqo. Ke o lako mai na nomu veimurimuri beka. O iko e dua o sureti iko ga mai dua na nomu icaba, rogoca, o iko lako donu tiko mai, au sa wilika oti vei iko na tiki ni Vola Tabu ya. Nikua e vinakata na Kalou me vakabulai iko. Tukuni, sa oti na nona vu ena yavadratou, sulumaka tale na nona isulu, dabe sobu. Sega ni dua na ka e via tukuni cake mai. Me bau toka mada ga o Jutasa, me bau yavavala, veimoqemoqe toka o koya, me sa vakila o koya ni sa tukuni toka ga, sa rogoca toka o koya ni tukuni, kemudou sega ni savasava tiko. Au a diva. Au diva. Meu yau o Jutasa ni siga ya. Ka ni cava na 30 na tiki ni siliva? Ei, na koro tavarautaka tu qo na noda Kalou sa rui totoka vakaoti. Cava ga na vuna eda via maroroya tiko kina na benu? Cava na vuna eda dau veikaseti kina, eda veidusi, eda veicakava na veivosaki kece eda cakava tiko? Cava na vuna? Ni Kalou, veisiga Tabu kece ga, kauti keda mai ke, vakarautaka e dua na dautukutuku vinaka, deliver-taka e dua na message me rawa vei iko vata kei au me daru veivutuni. Ia daru vunivuni toka. E daru bika sobu toka ga. Levu na chance a solia na Kalou. Kila ko ni sega ni dua na ka e yaco. Toso tale o koya na nona veiqaravi. E au na buluta nikua na benu. Kemudou na tisaipeli, dou rogoca vinaka, au vinakata me bulu i ke na benu. Baleta niu sa na lako cake qo, na ka au na cakava qo vata kei kemudou, au na sega ni cakava tale. Lesu vakadua mai, ni dou yaco ni lomalagi, dou na qai lai gunuva vou kina. Raica na kena bibi na soqoni ya. Rau dabe veitikivi toka vata kei Jutasa. Sa tekivu vala ga o Jisu na ikarua ni gauna, na iotioti ni nona veitalevi kei na nona veicikevi qo. A tekivu tukuna o koya vakamalua vei Jutasa. Raica. O yau kilai ira tiko na tamata au digitaka. Jutasa, au kilai iko tiko. Keda kece vakadua eda tiko ena loma ni valesoqoni qo, vaka kina vei keda eda vakarorogo tiko. Na Kalou tukuna o koya, au kilai iko tiko, baleta ni o yau a digitaki iko. Na nona veivauqeti na Kalou, qai tukuna vaqo o koya e dua na vosa, rogoca. Au sa sega ni vosataki kemudou kece ga, au sa kilai ira kau sa digitaka. Ia me vakayacori kina na iVola Tabu. Au vakanananu se bau tu e dua na gauna meda vakasamataka, Turaga, na nomuni a digitaki au, au sa mai vakayacora oqo na ka e tukuna na iVola Tabu i vuravura. So vei keda oqo, tekivu ni lakolako oqo eda sa kacivi mai kina. Taro levu e tiko kina. Iko na nomu kacivi mai, o sa mai cakava tiko kina na ka e vinakata na Kalou, ko e volai tu ena vosa ni Kalou mo matanataka i vuravura. Sega ni via yavala vakadua o Jutasa. Vakuria tale na nona vosa o Jisu. A sa vosa ko koya ka kaya, o koya keirau sa tokoca vata kaya na ligana ena bilo, sa i koya ena soli au. I ke, ra veiwekani lomani, sa vakadodonu sara ga o Jisu. E? Baleta o koya e kila na levu ni benu e tu vei keda. Rogoca na ka e sauma o Jutasa. Sa qai vosa ko Jutasa, o koya sa solia yani ka kaya, Vakavuvuli, ko i au beka? Sa kaya vua ko koya, o sa kaya dina mai. Kila, au vakaemeni ni rawa vua na Kalou me solia vei au na itukutuku oqo. Baleta na noqu bula au a bulataka tu, sega vakadua ni kila na noqu lewe ni matavuvale. Sega ni dua vei ira e kila. Loma ni macawa qai tukuna vei au na Kalou, tamai Semi, ke o sega ni veisautaka na bula, o iko na sega ni rawata na bula tawamudu. Ena itukutuku au wilika, e vakalecaleca vei au na Kalou ni tukuna mai vei au o koya, o iko, o dau volitaki au tiko. O iko oqo a liumuritaki au tiko. Baleta ga ni yali, o lako na vanua ni cakacaka, lai cakava tu na ka o via cakava. Au kacivi iko tu ena noqu vinakata meu vakacolacolataka mo cakava na cakacaka. O vakatawayagataka. Iko sega ni kauwaitaka. Dua na ka e vo. Sa admit-taka rawa oqo o Jutasa ni vosa tiko vua na Kalou. Sa vakadeitaka o koya i lomana ni o koya dina e valavala ca tiko. Ka ni rarawa, ra veiwekani lomani, dei ga o Jutasa ena nona via maroroya na benu a tiko vua. Kila, sa rauta me da raica na kena vakayago au a talanoataka. Eda raica na gagadre ni lomada ena noda vinakata me da toro vua na Kalou vata kei na kena basika ga mai na veivalavala ca eso eda sika lutu kina. Na itukutuku meu vakacavara sobu qai tukuni na vosa totoka oqo qai tukuna vua na Kalou. Ia ni sa tokoca oti na tiki ni madrai, sa solia vei Jutasa Isikarioti na luve i Saimoni. Ia ni sa oti na tiki ni madrai, sa qai curumi koya ko Setani. Continue ga o koya na kana. Mai na nona sa kila rawa o koya ni sa tukuna vua na Kalou. Sa tukuna mai, io, io. Iko, au vosa sara tu ga vei iko. Iko dabe sara tu ga i loma qo, au vosa tiko yani qo. Na Kalou e vosa tiko yani. Iko cakava tiko e dua na ka, au sa tukuna tiko, io. O iko. But he continue with his bread. Kania ga o koya na kena madrai. Sega ni via kauaitaka o koya me admit-taka, cuva sobu i kea vua na Kalou, Turaga, ni vosoti au. Au a sa volitaki iko oti. Kilai, lomaqu, au vakanuinui ni na tatara na lesoni eda vulica qo, rogoca. O koya nikua na Kalou e tiko i ke. E vosa tiko vakadodonu vakayadua vei keda kece qo. Ira na vulagi era sureti mai, vei iratou na cavuikalawa nikua vata kei keda eda sa mai tu dede tiko qo ena loma ni soqosoqo lotu. Sa qai kaya vua ko Jisu, a ka ko sa kitaka, kitaka kusarawa. Na italanoa ni da vakamuria sobu, e tukuni, vakayagataka oti o koya na madrai, curu i tautuba, sa bogi tu na vanua. Vakayago. Vakayalo, kevaka eda sega ni na kauaitaka na veitalevi ni Kalou ena siga levu nikua, au via kaya vei iko, rogoca, au via wilika vakamalua e dua na itukutuku e vola na dauvolavola oqo ena loma ni lotu vaKarisito. Kevaka edaru na sega ni qaqarauni na nona veitalevi nikua, baleta nikua e veicikevi sara ga o koya me buluti na benu. If not, qai tukuni ni vakanadaku o Jutasa me curu i tuba, it was already night. A sa butobuto tu, sa bogi na vanua, na vuna qo. Au wilika. It is not God that blinds the eyes of men. Eda dau beitaka na Kalou ni o koya e dau vakavuna tu meda sega ni raica rawa na ka e gadrevi. Se vakamatabokotaki keda baleta beka na levu ni ka eda vinakata se na ka eda talaidredre kina. Or harden their hearts. Levu na gauna eda dau beitaka tiko na Kalou. Rogoca, na ka e cakava na Kalou oqo, he sent them light to correct their error. I lomaqu, au vakabauta i lomaqu ni Kalou sa veitalai tale. Dua tale na rarama e tala na Kalou nikua. Me veisautaki, me cilavi na benu koya eda vunitaka tiko. And to lead them in safe path. Sega ni dua na nona veivakauti na Kalou ena kauti keda vakatikitiki tani ena vanua ca. Na inaki sara ga ni nona dusia tiko na ka e tiko i lomada na siga levu nikua me rawa vei keda meda yacova na vanua vinaka. It is by the rejection of the light that the eyes are blinded and the heart are hardened. Me a ciqoma wale ga o Jutasa ya. O koya me a ciqoma wale ga. Often, the process is gradually and almost imperceptible. Nikua sa na toso tiko vakamalua. Ei, au sa baci rogoca tale qo na itukutuku. Au sa soro mai na rogoca na veisiga tabu kece ga e bolei tiko yani qo, bolei tiko qo. Ia rogoca na ka e tukuna tarava o koya. Light comes to the soul through God's word, through his servants, or by the direct agency of his Spirit. But when one ray of light is disregarded, there is a partial benumbing of the spiritual perception. Baleta sara wale ga o ka mada ga qori e ka tiko. Cava e via mai vosavosa vakaukauwa kina vei keda, sa qai matai tiko na Siga Tabu i Suva. Tukuni ke, so na ka e deliver-taki na nona vinakata me veivakabulai na Kalou, na gauna eda cata kina, na ka sa yaco qo, sa tekivu me qanu mai vakamalua na noda bula vakayalo. Sa rogoca? Ni o qai kauta wavoki tiko e dua na taga ni benu bona, o iko sa sega ni vakila ni bona. Era dabe na tamata era saga mera tukuna vei iko ni o iko sa boi tiko. Iko sega ni qai vakila. Iko dabe wiliwili toka ga. Sa ra coco iriiri tiko na lago. Iko sega ni qai vakila. Au via vakadewataka e dua na kena vakadewa meda raica kina na bibi ni nona dau veitalevi na Kalou. Sa tekivu nunu na vakanananu. And the second revealing of light is less clearly discerned. So the darkness increase until it is night in the soul. Ke o tiko na siga levu nikua, o nanuma ni nomu na itukutuku qo, au via kerei iko, rogoca. Tukuna vua na Kalou me buluta na benu nikua. Vaio vua na Kalou, solia vua na galala me sa buluta o koya na benu nikua. Au leqataka, de lakolako oti na soqoni qo, qai cavuta na Kalou vei kedaru na ka ga a cavuta vei Jutasa ena bogi ya. Sa lako na Luve ni tamata me vaka sa volai ena vukuna. Ia sa ca vua na tamata koya sa solia yani na Luve ni tamata. Ke sa sega ni sucu mai na tamata koya, ke sa vinaka vua. Au sega ni kila vei kemuni. Au sega ni rawa ni ciqoma i lomaqu ya. I can't. Au sega ni rawa. Jeremaia e tukuna ni bera ni da kunekunetaki na Kalou sa kilai keda. O koya a kacivi keda. Koya a digitaki keda mai. Na nona veidigitaki na Kalou e sega ni dau vakailoa vakadua, sega. Me qai yacova e dua na gauna, na Kalou vakataki koya sa regret o koya na nona a digitaki au. Au vakavinavinaka ni tiko oqo eso na tacida vakayalo. De rairai o a tiko i ke liu, o nanuma i lomamu mo marautaka na soli wale e solia na Kalou. E? Au via voqataka vei iko oqo. Ni oti na soqoni oqo, me kua ni nomu na itukutuku oqo ni tukuna na Kalou, ei. Ke o a kila, ke o a kua ni a buli iko mai. Dau dabe tiko na papitaiso vou nikua. Au vakanuinui ni na kacivi kemudou na Kalou nikua, me kua ni yaco e dua na gauna me regret tiko kina na Kalou levu oqo. E? So beka vei keda sa mai valusi gauna tiko i loma oqo, ni vosoti au. So vei keda eda nanuma meda mai vuni toka i loma oqo. Eda kauta tu ga mai na iyaloyalo ni bula makawa ga e tu mai vei keda. Eda mai cakava lo toka i loma oqo, sega ni kilai. Ia na Kalou e kila tiko. Rogoca niu vakacavara. Every day, the probation of some is closing. De rairai nikua, e so vei keda oqo na sogota tale kina na Kalou na katuba ni loloma vei ira. Au sega ni kila o cei. Au sega ni vinakata me o yau. No. Au sega ni vinakata. Au na sega ni tarova. Na Kalou e rawa ni cakava. Koya duadua ga e rawa ni sogota. So vei keda sa sivita nikua na nona loloma na Kalou. So vei keda sa cavuta votu vua na Kalou nikua, ei, au sa veivutuni sara ga niu buli iko. Because we are passing beyond the reach of mercy. Koya sa cakava tiko veigauna na nona veivakananumi. But we keep on sinning. Eda talaidredre tiko ga. Au vakananuma na nona volavola o Jisu qai tukuna vaqo o koya vei Marika mai vola, e? Rogoca. Na cava na kena yaga ni noda maroroya tiko na ivalavala ca? Rogoca. Sega ni dua na kena yaga ni noda maroroya tiko na noda dui benu. Sega ni dua na kena yaga. E? Kevaka e sogota nikua na katuba ni loloma vei keda na Kalou, na cava eda na cakava meda sauma kina na loloma ni Kalou? Da raica na gauna nei Noa, ra veikolomani. Gauna vata ya a veicikevi kina na Kalou. Koya sara ga a veicikevi. E? Era vakawelewele na tamata. Rogoca, ira qo era kila vinaka tiko ira na cudru ni Kalou. Koya era vunau tiko kina qo o Noa vei ira. Ira kila vinaka tu na ka ena cakava na Kalou. Au via kaya nikua vei keda na dabe tiko i loma qo, keda kila tiko na veitarataravi ni ka sa tiko qo i matada. We know. Sega ni dua e cakitaka. Ke taroga o ira na gone lalai, o ira na dui luveda, o ira sa kila tiko ni sa vakarau tiko qo na Sunday law. They know it. Ia na yalo ni parofisai qai tukuna o koya, but they followed the same course of wickedness. Ira cakava tiko ga na ka ga era a dau marautaka tiko. Kila ra weka lomani. Ni wilika na tiki ni Vola Tabu na Aisea wase 55, au vinakata meu tinia kina na soqoni nikua. E? Nikua vaqara tale na Kalou. Vaqara tale na Kalou ni siga levu nikua. Baleta na cava? Baleta ni o koya se dolava tiko. Baleta ni o koya se rawa ni kune qo. O koya se rawa ni buluta na benu nikua. Na dauvolavola ena lotu ni vaKarisito, lotu vaKarisito, tukuna vaqo o koya na nona vosa, au biuta tiko i cake. The time is coming when it will be too late to seek God. Rogoca. Sa tiko e matada na gauna ya, ena bera kina na ka kece qo. O nanuma mo qai veivutunitaka, isa. Au keu a kila, keu a sa talairawarawa ga na itukutuku a lako na Siga Tabu ya. Au keu a kila, keu a sa cavuikalawa vata kei iratou na lewe vica eratou papitaiso na Siga Tabu ya. Baleta ni au a se rawa ni raica kina na Kalou. Nikua, too late, sa bera. Tukuna tiko na, meu wilika oti. The time is coming when it will be too late to see God. And I've been thinking how we shall feel when the probation is closed. Sega ni dua i ke ka vou vua na kena sogoti na katuba ni loloma. Eda kila vinaka tu. And our life work ended. With what feeling shall we review the past? Rogoca na ka e tukuna o koya. Shall we then wish that our efforts to serve God had been more earnest? Eda sa qai nanuma meda vakaukauwataka na noda qaravi Kalou. Sa bera. Shall we wish that we had lived more in harmony with His revealed will? Eda qai via cakava na lomana. Sa bera. Shall we then be accounted as faithful servants? What if at this moment we should hear the voice of Christ saying, "It is done"? Vakacava ena siga levu nikua, au kaya tiko kina. E? Na ka e leqataka na lomaqu. Au sega ni kinoca rawa. Tolu na kaloko ni mataka lailai nikua, au wilika kina na itukutuku qo, au sega ni tarova rawa na wai ni mataqu. Vakacava keu dabe tiko i loma ni lotu qo, au qai rogoca e daligaqu ni tukuna na Kalou, ei, iko sa vakalusia sara noqu gauna, noqu vakamuri iko tiko. Ia na Kalou e dau digitaki ira ga na lewe vica. Lewe vica ga ena digitaka na Kalou. Se bera ni bera e dua na ka nikua. Vakadeitaka vei keda o Jeremaia, rogoca. Nikua se rawa ni da raica na Kalou. Sa noqu masu ni da na sega ni vakawaletaka na nona sa na vakanadaku nikua na Kalou vei keda. Eda na okata me noda kina na kena kalougata. Me vakalougatataki kemuni na Kalou. E? Me cakavi keda na Kalou nikua. Meda yalo rawarawa kece vua na Kalou. Benu kece o kila ni se vo, me bulu nikua. Kua tale ni dua e vakauta. Au sa via vakatikitikitaka na gauna oqo vei kemudou na papitaiso. Au kila ni dou sa qaravi oti tiko mai ena veiqaravi e caka tiko mai vei kemudou. Au na vinakata me datou na wilika vata nikua eso na vosa ni yalayala. Tou na cakava rawa i ke ni bera ni da na tinica vakadua yani na soqoni e noda na siga levu nikua. Au sa na kerei kemudou kina na digidigi tiko, mo dou na papitaiso, ke rawa ni dou na duri cake. Meu na cavuta e vica na vosa ni yalayala e tiko oqo. Ena sega ni vakuwai vei keda kece eda vakarorogo tiko. E? Ni ratou na duri tiko, ratou na tiko i liu oqo. E sega ni da vakuwai mo cavuta lo i lomamu. Baleta au kila nikua, e sega ni dua vei keda oqo e dinata tu na vosa ni yalayala oqo. Au sa kerei kemudou mo dou duri cake. Au na wilika vata tiko oqo e 13 na vosa ni yalayala. Au na kerea mo dou na wilika tiko i ra niu na cavuta tiko i cake o yau. Kevaka dou sa duavata kina, au kerea mo dou na cavuta i cake ena nomudou tukuna io. Oqo e to so na vosa ni yalayala e vakarautaka na ikumukumu lailai oqo me rawa beka niu tukuna, dina ga ni da mai tu eda tukuna tiko, ni ra vakarorogo tiko ira na luve ni Kalou. Ia au kila nikua dou sa cavuta tiko kemudou ni vakarorogo tiko na Kalou. Na nomudou dinata, na Kalou e vakarogoci kemudou tiko. Au sa na tekivu wilika na kena imatai lako sobu, na kena e rawa niu vakamacalataka, au na vakamacalataka tiko me yacova ni lai vakacavari yani na ivosa ni yalayala, e? Kena imatai. Au sa vakabauta na Kalou na Tamana, na Luvena ko Jisu, kei na Yalo Tabu. Au kerea meu vakamacalataka ga vei kemudou nikua, e sa tiko eso ena loma ni lotu vaKarisito era sa sega tiko ni vakabauta ni ratou tiko na matavuvale vakalou e tolu. Tiko eso era vakabauta tiko ga ni rua na matavuvale vakalou. Tiko eso era vakabauta tiko ni sega sara ga ni Yalo Tabu, ni sega sara ga ni Kalou na Yalo Tabu. Ena vuku ni ka oya au kerekere kina ena loma ni ministry qo, au kila ni dou sa vakilakataki tiko mai kina, kevaka ena qai vakuri tiko vei kemudou ni matavuvale vakalou e le tolu. Sa donu, e? Eda vakabauta tale ga ni o keda eda na vakatavuvulitaka tiko ga na Godhead, e sega ni da na qai vakatavuvulitaka na ka me baleta na Trinity. Au kila ya e dua na lesoni levu tale ga e tiko ka na rawa ni da na vakilakataki kece kina o keda. Au via wilika tale vakadua, au sa vakabauta na Kalou na Tamana, na Luvena kei Jisu, ko Jisu, kei na Yalo Tabu. Dou sa vakabauta vakakina? Vinaka vakalevu. Kena ikarua, au sa vakabauta ka ciqoma na mate nei Jisu Karisito mai Kalivari me isoro ni noqu ivalavala ca, ka vakabauta ni nona dra ka dave sa vakabulai au mai na ivalavala ca kei na kena itotogi kei na kena isau. Dou vakabauta ya? Vinaka. Kena ikatolu, au sa biuti vuravura kei na kena veisala ca. Au sa tauri Jisu Karisito me noqu iVakabula, ka vakabauta ni Kalou ena vuku i Jisu sa vosota na noqu ivalavala ca, ka solia vei au e dua na yalo vou. Rogoca na vosa ni yalayala oqo, au vakadewataka tiko na siga levu nikua, oqo sa mai buluti sara ga kina na ivalavala ca. E? Sa nomu kina o kedatou vakayadua ni dou cavuta, sa nomudou e dua na yalo vou ni oti na kena buluti na tamata makawa nikua. Dou sa vakabauta ya? Vinaka vakalevu. Kena ikava, au sa ciqoma ena vakabauta na yalododonu i Karisito, ka kilai koya ni sa noqu dautataro ena vale tabu mai lomalagi, kau sa taura na nona vosa ni yalayala me vakaukauwataki au na Yalo Tabu meu cakava rawa na nona lewa. Dou vakabauta ya? Vinaka lewa. Kena ikalima, au sa vakabauta ni Vola Tabu e vosa ni Kalou, ceguvi vakalou, ka sa tiko kina na lawa ni vakabauta kei na ivakaro se ilesilesi vakalotu vaKarisito taucoko. Dou vakabauta ya? Vinaka vakalevu. Kena ikaono, ena noqu lomana na Turaga ena lomaqu taucoko, sa noqu inaki ena kaukauwa nei Karisito meu maroroya na ivunau e 10, wili kina na ikava ni vunau, o koya e vakaroti kina na kena vakatabui na ikavitu ni siga me nona siga ni vakacecegu na Turaga o Jisu. Dou marautaka ya? Vinaka vakalevu, totoka. Na lesu mai i Jisu sa inuinui bula e lomaqu, kau sa nakita kina meu vakarau tu meu sota kei na Turaga, kau cakava na ka taucoko ena veivakaukauwataki ni Turaga, meu vakadinadinataka na nona loloma ni veivakabulai ena noqu bula, ka meu vukei ira na tani mera vakarau tale ga ena nona rairai mai. Rogoca oqo vei kemudou na le tolu dou duri tiko oqo. E veivauqeti na Kalou ena veika dou sa mai kila, ka sa rawa ni dou na tu vakarau kevaka e dou sa vinakata me dou wasea na kila ka dou sa mai vakilakataki kina. Vinaka vakalevu, totoka. Au sa vakabauta ka vakadonuya na ivakavuvuli vakaivolatabu me baleta na veisolisoli vakayalo, ka vakabauta na isolisoli ni yalo ni parofisai ni sa dua na ivakaraitaki ka ivakatakilakila ni lotu ni kavitu. Au kila ni dou sa tauri oti vei kemudou na ulutaga oqo, ka na isolisoli oqo e duatani kina na lotu oqo baleta ni solia vakatabakidua na Kalou ena isoqosoqo lotu e dou sa mai lewena nikua. Dou vakabauta? Vinaka, kena ikaciwa. Au sa vakabauta na ivakarau kei na veiliutaki ni lotu, ka sa noqu gagadre meu tokona na vakalesui ni ikatini kei na isolisoli, ka vukea na lotu ena noqu cakacaka, noqu ka kei na noqu sasaga. Dou sa vakabauta? Sa vinaka. Ni dou sa vakaio tiko ena soqosoqo lotu oqo, e dua ga na ilavo eda kila ni vakatara na Kalou me caka kina na kumukumuni, ko e tukuni tiko oqo na kena vakalesui ga na ikatini vua na Kalou, e? Au kila ni dou sa na duavata tiko kina ya na kena vakalesui na nomudou ikatini me lesu vua na Kalou. Kena ikatini, au sa vakabauta ni yagoqu e vale ni Yalo Tabu, ka sa dodonu me dokai na Kalou ena kena qarauni ka maroroi ka vakuwai au ena vakayagataki ni waigaga e veivakacacani, ka kana tawa savasava, kena vakayagataki se na kena buli se volitaki na wai e veivakamatenitaki, ka vaka kina na kena vakayagataki kei na buli se volitaki na tavako se teivaki ni waigaga e veivakamatenitaki. Sa vakadeitaki tiko oqo ni yago e solia vei keda na Kalou e sega ni noda, e nona duadua na Kalou. Sega ni dua na qaqa e tu vei keda me vaka na ka au sa kaya tiko, meda via vaveitaliyataka kina na nona vale na Kalou. Se meda idewadewa mada ga ni kena lai vakayacori tale na ka e sega ni vinakata na Kalou. Au kila ni dou sa na duavata kina. Kevaka dou sa duavata kina, dou vaio. Vinaka. Kena ika11. Sa noqu inaki ena kaukauwa ni Kalou meu vakarautaka na noqu bula meu duavata kei na ivakavuvuli, kei na ivakavuvuli vakaivolatabu sa vakatavuvulitaka na isoqosoqo lotu ni Penieli. Meu vakamacala wale ga, au kila ni dou sa na vakilakataki tale tu ga kina. Na isoqosoqo lotu oqo e sega ni na rawa ni da na cakitaka ni qo e lotu ga ni Kavitu. Baleta sara wale ga na kena sa sega ni qai vakatarai meda na vakayagataka tiko na vosa ya, na Kavitu, sa u kerea kina mo dou ciqoma nikua ni vakavuvuli e vakatavuvulitaki, e sa vagolei me tiko ya na kena isoqosoqo lotu, dou na lewena na soqosoqo lotu ni Penieli. Sa vakadonuya? Na vakalevu. Kena ika12. Au sa vakabauta na papitaiso dromuci ni veiyalayalati vou ka gadreva meu papitaiso vakakina me ivakaraitaki ni noqu vakadinata na vakabokoci ni valavala ca ka tauri Jisu Karisito me noqu iVakabula ka noqu Turaga. Dou vakabauta? Na vakalevu. Au sa vakabauta na ivakavuvuli ni soqosoqo lotu na Penieli ka sa noqu gagadre meu wili meu dua na lewena. Dou gadreva ya? Na vakalevu. Sa ratou vaio tiko o ratou na tiko i cake oqo ena nodratou vinakata me ratou sa na wili vata kei na matavuvale levu eda tiko rawa ena Siga Tabu nikua. Kevaka e dua vei keda e rawa ni vakatututaka na nodratou kerekere o ratou me ratou wili, ke au kerea me laveta na ligana. Sa laveti tiko mai muri, dua e tokona na nodratou sa na vakacurumi. Au sa kerea kina meda na laveta na ligada. Au kerei kemudou, kerea ni dou raica na ligadra na lewe ni lotu. Sa ka marautaki na nomudou mai lewena na matavuvale levu oqo ni Kalou. Au vakawilika ga oqo ni dou dabe sobu, au kerea mo na wilika ni dou dabe sobu i ra, e? Me vakalougatataki kemudou ko Jiova, ka maroroi kemudou, me cilavi kemudou na mata i Jiova, ka me yalololoma vei kemudou. Me vakanamata vei kemudou ko Jiova, ka solia vei kemudou na vakacegu. Au kila ni vosa ni yalayala ya vei keda eda dabe nikua, eda nakita i lomada ni vosa ni yalayala ya sa buluta tale ga kina na Kalou na ka eda a vakamareqeta mai. Eda na sega ni rawa ni cakitaka rawa ena noda na duri vata kece nikua. Au via sureti keda meda na duri vata kece, meda na vakavinavinakataka ni loloma oqo se bera tiko ga ni veisau ena nona veicikevi tiko vei keda. Au sa kerea na matasere levu me liutaki keda meda na vakacaucautaka kina na loloma tawa vakaiyalayala oqo. Emeni. Au kerea meda tekiduru sobu, ko e rawata. E tini na noda soqoni na dua na masu. Neimami Kalou vinaka, Tamai Jisu Karisito na neimami iVakabula. Keimami vakamuduo vei kemuni ena siga levu nikua. Ni rawa saka ni keimami vakila ni se tu ga na kauwai vei kemuni na neimami Kalou me baleti keimami na luvemuni. Kemuni saka digitaki keimami ni kila vinaka tu na neimami dui bula yadudua. Sa vakaraitaki levu ga ena nomuni talaca tale vei keimami na nomuni vosa nikua. Ni se soli tu ga saka ga vei keimami na gauna. Sa tiko na ririko ena siga levu nikua na neimami Kalou. De rairai eso vei keimami o ni na veivutunitaka me keimami a se sega ga ni basika mai vuravura. Ke o ni a kila me se sega ga ni o ni a digitaki keimami me keimami mai vakadinadinataki kemuni tu ena isoqosoqo lotu vinaka oqo. Ia sa vakacegu Turaga ni keimami vakila ni nomuni loloma wale ga keimami vakabulai kina. Keimami sa talevi tale kina ena siga levu nikua. Vei iratou saka na luvemuni eratou duri tiko ka ratou tekiduru e matamuni ena siga levu nikua. Au kerekere na noqu Kalou me ratou vakila ni bibi ni ratou na vakarau sirova yani qo na bati ni Joritani. Ni lai buluti kina na tamata makawa ka ratou na duri cake mai ni ratou na matanataki kemuni tiko me yacova ga na siga vinaka o ni na lesu mai kina. Sa gagadre saka ni lomai keimami taucoko ena siga levu nikua me keimami vakasukai na nomuni vakacegu. Au masu ena vukudra na luvemuni era sa qai tiko vakadua beka i ke nikua. So vei ira sa dau sureti vakavuqa mai. Me yavavala na lomamuni Turaga. Me ra vakauqeti Turaga, me ra vakila Turaga ni yaco na gauna o ni dau sogota tale ga kina na katuba ni loloma. Au sa kerekere me ra vakasukai Turaga ena yalomuni. Me rawa ni ra na vakauqeti tiko Turaga na veigauna kece me ra na talairawarawa vei kemuni. Qori na neimami masu ni vakavinavinaka ni vakarau saka me keimami na gole sobu ena bati ni wai. Au kerea mo ni na liu saka na neimami Kalou. Ni vakatabua ena vanua keimami na lai cakava kina na itavi bibi ena siga levu nikua. Me yavavala saka tiko kina na lomamuni kei na yalomuni. Me rawa Turaga ni lai vakaibalebale Turaga na kena lai vakamatei na tamata makawa. Ka bula na tamata me vakaraitaka i vuravura ni o kemuni sa liutaki keimami saka tiko na neimami Kalou. Qori saka na neimami masu ni vakavinavinaka sa vakalesui saka ena yaca talei ga ni Luvemuni ko Jisu, na neimami Turaga vinaka ka neimami iVakabula. I need thee every hour, most gracious Lord. No tender voice like thine can peace afford. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee, oh.